Marad peus klewet e vo dalc'het an dilennadeg o rannvro 'benn nebeut-tre. Met hag-eñ 'oa ret en resis? Da betra servij ha penaos 'ra en-dro ar rannvroioù en Bro-C'hall? M'ho peus c'hoant reiñ ho soñj dre ar vot e vije kenkoulz deoc'h bezañ titouret mat war roll ar rannvroioù. Deomp da zizoleiñ se asambles. A-boan 50 vloaz zo oa bet savet ar rannvroioù en Bro-C'hall en gwirionez. Pezh zo nevez-flamm 'barzh ur vokenn kreizennet 'wel Bro-C'hall. Ha n'eo ket 'met adalek ar bloavezhioù 80 eo bet vilhet muioc'h a c'halloudoù d'ar rannvroioù a-drugarez d'al lezennoù Defer. Tamm-ha-tamm eo bet vilhet muioc'h-mui a varregezhioù d'ar rannvroioù. Beket al lezenn Notre e 2015 en deus staliet ar rannvroioù e-kreiz ar jeu sañset. Ha jañs 'neus bet Breizh da chom ur rannvro vihan goude adkempenn an tiriad e 2016. E 2003 oa bet sanket 'bar Vonreizh penaos e oa digreizennet ar Republik. Met hag-eñ eo digreizennet kement-se? Peseurt gallojo neuint ar rannvroioù en gwirionez? Ouzhpenn an hanter deus ar budjed a vez lonket gant ar c'hargo ha n'eus ket moaien d'oc'h hepte. Da skouer, tout pezh a sell d'al liseoù, war-bouez ar gelennerien ha d'ar stummadurioù, a-bouez 40% deus ar budjed hollek. Goude-se e teu an transportchoù, an TER, ar porchoù hag an aerborzhioù, hag evit echuiñ kempenn an tiriad, ennañ al labour-douar hag an diorren ekonomikel n'eo e vilhed ennañ. Brujunoù a chom evit ar peurrest neuze, hag e penn tout ar jadenn-se e vez kavet an ekologiezh. Ar gallojoù a vez filhet 'ba rannvroioù a zo kentoc'h kargo 'benn ar fin, ha peseurt budjed neuint evit mont en-dro neuze? Deus tu ar budjed ivez e splann pegen dister e pouez ar rannvroioù en Bro-C'hall. Hiziv an deiz n'eus ket 'met 13% deus budjed ar strollegezhioù a vez meret gant ar rannvroioù. Pezh a ra 3% deus an arc'hant publik meken. D'hor da c'hoût e talv budjed Rannvro Breizh kement hag hini ti-kêr Roazhon ha Roazhon Metropole lakaet asambles. Ma vez keñveriet gant rannvroioù all tro-dro demp e 12 gwech uheloc'h budjed Bro-Gembre evit hini Breizh gant ar memes niver a annezidi koulskoude. Ha deus tu Bro-Galis, memes tra, gant nebeutoc'h a annezidi c'hoazh. Pa seller deus koste Bro-Alamagn e gwashoc'h c'hoazh. Al Land Westfalie-Rhénanie an Norzh a ra en-dro gant ur budjed a dalv kazi div wech hanter hini an holl rannvroioù deus Bro-C'hall lakaet asambles. Stert da grediñ. Stert eo d'ar Stad c'hall digreizennañ e galloud evit gwir war a seblant. Neuze, gant nebeut a gallojoù hag ur budjed dister, peseurt frankiz a chom gant ar rannvroioù da vont en-dro ha da gas gwir politikerezhioù? En desped da se e teu a-benn Rannvro Breizh da gat politikerezhioù ispisial. War an dour da skouer. Gant souten an departamanchoù eo bet lakaet e plas ostilhoù liesseurt da wareziñ an dour par Marelon. Klask cheñch spered al labourerien-douar hag an dud ivez. Evel-just, kudenn vras ar vijin glas a ra perzh eus an traoù pennañ a zo da diskoulmañ 'benn nebeut-tre. War ar yezhoù ivez. Evel-just e vez roet ur plas bras da diorren ar yezhoù rannvroel, 'vel ma vez lâret. Met chom a ra ar budjed gwall bell deus hini o c'henseurted e Bro-Gembre, da skouer. War sevenadur ivez. Bev-mat eo sevenadur Breizh hag ar sevenadur en Breizh. Ar rannvro a gas nerzh hag arc'hant evit e souten. Sikouret 'vez kalz ar c'hrouiñ sinema hag ar c'hleweled ivez. Ar gevredigezh sevenadurioù, Bretagne Culture Diversité, en galleg flour, a zo bet krouet ivez gant ar pal treuzkas danvez sevenadurel Breizh. Ar rannvroioù n'hallont ket kas ur wir bolitikerezh o-unan koulskoude. Moaien zo dezhe labourat asambles gant strollegezhioù tiriadel all, ar Stad, petamant kevelerien diavez ivez, met n'int ket dieub penn-da-benn koulskoude. Ha chom a reont dindan lezenn ar Stad, forzh penaos. Hag evit mont da votiñ neuze? N'eo ket gwall aes ivez. E Breizh e vez dilennet tri c'huzulier rannvro ha 80 evit c'herlañ. War-bouez ar wech-mañ, ma vefont dilennet evit seizh vloaz, kuit na gouezfe an dilennadegoù rannvro a zeu gant an dilennadegoù meur a vo dalc'het e 2027. Kement listennad a vez prezantet d'an dilennadegoù a gle doujañ deus ur barrelezh strizh. Pezh zo, daoust ma vez ur pennlistennad boutin evit ar rannvro a-bezh ez eus pevar rummad listenn, unan evit pep departamant Breizh. Da lâret eo, ma on-me o chom 'ba Penn-ar-Bed, ne votin ket evit ar memes listennad 'vel ma c'hoar a zo chom e Morbihan. Neuze, ne sikouront ket ar Vretoned da gompren, da bres erwich, na penaos ra en-dro ar rannvroioù. Met 'michañs eo deut da vezañ un tamm sklaeroc'h 'barzh ho pennoù, penaos ar rannvroioù n'eus ket galloujoù bras, met pouezus a-walc'h int memes tra, da heñchañ ha levezoniñ ar politikerezhioù 'barzh hor bro.